Cardano'da yeni haberler var. Yatırımcıları iyi takip etsin. Ekstra para kazanma şansı yakalayabilirler. Bugün hem bunu hem Bitcoin'deki son olayları, gelecekte Bitcoin'de çok yüksek ihtimalle yaşayacağımız bir yükseliş senaryosunu, BNB'yi ve özellikle de doların hareketli olduğu bu günlerde Tether'in USDT'sine kaçan yatırımcıların dikkat etmesi gereken konuları konuşacağız. Teknik analizler de olacak ve Ekim ayında dikkat etmemiz gereken konular da olacak. Bir de 18-19 Ekim'deki bu blockchain etkinliğinin asil kazananları ve yedekleri de belli oldu biliyorsunuz. YouTube topluluk sekmesinden ve Telegram kanalından ben bunları duyurdum. Kendilerine piyasa fiyatı $100 olan davetiyelerini ulaştırabilmem için bu videonun altına lütfen acilen mail adreslerini yazmalarını bekliyorum. Bu arada Kripto Sözlük'te bir çekiliş biter, bir diğeri başlar. Ama zaten bizim Bitcoin tişört çekilişimiz de devam ediyor biliyorsunuz. 3 kişiye imzalı Bitcoin tişört hediye edeceğim. Gerçi size tişört hediye ediyorum ama kendi tişörtümde fark ettiyseniz hala üstümde yok. Çünkü hani söyledim, tatilde unuttum abi. Almam gereken her şeyi almışım ama en önemli şeyi belki de almadan çıkmışım aceleyle. Neyse dostlar, bu çekiliş için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Abone ol, zile dokun, yorum yap ve videoları beğen. 4 aşaması var sadece. Sonrası basit. İlk maddede Bitcoin ile başlayalım dostlar. Sonra Cardano, BNB ve Tether'le devam edelim. Öncelikle Bitcoin'de gizli tehlike adıyla bir video yayınlamıştım dostlar. Sağ olun, o video bayağı bir izlendi ama beni tedirgin eden konu hala devam ediyor. Biliyorsunuz Craig Wright çıktığı mahkemede işte eski ortağına 500.000 Bitcoin ödemeye mahkum edilmişti. İşte birkaç hafta önce falan ve sonra ekstra 30 gün süre istemişti. Ama abi ben takip ediyorum konuyu. Her yerden araştırıyorum. Yok. Şu an hiçbir haber yok. Yani bu ödemeye dair yeni hiçbir haber, gelişme yok. Üzeri de bunun kapanmayacağına göre, yani ortada bir mahkeme kararı olduğuna göre bu konu bu ay bizi umarım sıkıntıya uğratmaz. Yani sıkıntı derken de hani şunu söylüyorum abi. Craig Wright bu 500.000 Bitcoin ödediğinde eline geçen şahıs bu 500.000 Bitcoin ile, yani dolar olarak da işte 4 milyon 250 bin dolara falan denk geliyor. Bu elindeki kapitalle, güçle umarım sert satışlar yapıp Bitcoin'i düşürmez. Hani Bitcoin'in böyle tekelleşmesi zaten hani Bitcoin'in ruhuna aykırı bir şey. Bu konuyu ben takip ediyorum dostlar. Eğer siz de bir şeyler görürseniz, duyarsanız benimle lütfen yorum olarak paylaşın dostlar. Süper olur. Neyse, biraz da güzel konulardan bahsedelim abi. Bitcoin'e dair bu yılan hikayesine dönen Bitcoin ETF süreci var ya, işte bu süreçte gelecekte bizim karşımıza neler çıkabilir? Yükseliş nasıl gelebilir? Ben bu senaryoyu da sizlerle burada böyle samimi bir şekilde paylaşmak istiyorum. Bu arada ETF demişken de ETF'nin de tanımını aramıza yeni katılan dostlar varsa diye bir kez daha yapalım. Şimdi ETF bir endeksi baz alan, ki burada bu endeks Bitcoin'in ta kendisi oluyor dostlar. Bitcoin'in performansını yatırımcılara yansıtmayı amaçlayan ve payları da borsada işlem gören bir yatırım fonudur. Bu tanım bana ait değil zaten. Borsa İstanbul'un ETF tanımını verdim size. Öte yandan Bitcoin'in de bu süreçte ETF'nin renkli haberlerine de bağışıklık kazandığını ben çok net söylemeliyim size. 4-5 gün önce mesela yine bir başka Bitcoin ETF'si, Bitfine'ın ETF başvurusuydu sanırım, reddedildi. Ama bu haberle birlikte Bitcoin'in fiyatı düşmeyi bırakın abi, düşmeyi bırakın, yükselmeye başladı bile. Hatırlıyorsunuzdur yani. Bu arada ETF'nin Bitcoin yatırımcılarına nasıl bir fırsat vereceğini de ben konuşmak istiyorum. Hatta gerçekleşmesi çok mümkün bir senaryoda hemen isterseniz burada şöyle bir çizelim. ETF'nin kabul edilmesinden önce kabul edileceğine dair her zamankinden güçlü şekilde rüzgarlar esecek, söylentiler çıkacak falan ve bu söylentiler benzerin artık böyle 1 milyon defa falan gördüğümüz şekilde Bitcoin'i yükseltecek ki zaten hani öyle veya böyle de ETF'ler kabul edilecek muhtemelen. Neyse, bu yükselişten faydalananlar doğru zamanda al sat yaparak paralarına para katacaklar ve ETF'nin kabul edildiği açıklanmaya başlayınca da dostlar fiyat klasik şekilde düşmeye başlayacak. Yani klasik işte anlattığım şey, söylenti çıkınca al, haber gerçekleşince sat senaryosu dostlar. Yani bence bu gerçekleşecek. Geçmişte de yani Virgin Pornhub'la anlaşmasında yaşadık mesela, bu söylenti çıkınca al, haber gerçekleşince sat senaryosunu. Uygulayanlar kazandılar. Tabii ki hani yine benzeri olabilir ama kesin olacak ben bunu demiyorum. Bir ihtimal olabilir diyorum. Bakın mesela 2020 itibarıyla Bitcoin'de blok yarılanması dediğimiz halving'de de bu senaryoyu büyük ihtimalle yaşayacağız. Unutmayın.
Unutmayın o yüzden dostlar, bu bilgi cepte kalsın. Özellikle yeniyseniz söylenti çıkınca al, haber çıkınca sat kurgusunu unutmayın. Cebinizde, aklınızda kalsın. Bir de şunu söyleyeceğim ya, bakın ETF bir türev piyasası olduğu için ilham aldığı, gücünü aldığı Bitcoin'e de orta ve uzun vadede bir darbe de vuracak bence. Altında mesela biz aslında bankadan altın aldığımızı zannederiz ama o bize sadece altına eşdeğer bir rakam satar abi. Normalde nedir abi? Biz altın almak istiyoruz değil mi? Yani böyle bir talebimiz vardır ve bu talep piyasadaki altın miktarını azaltacağı için altının fiyatı da teknik olarak yükselmesi gerekir. Ama biz altın aldığımızı düşünerek gidip bir bankanın altına endeksli bir ürünü satın aldığımızdan dolayı altına aslında zarar vermiş oluruz teknik olarak. ETF'nin de kabulüyle birlikte bir coşku olabilir ve akabinde orta ve uzun vadede Bitcoin'in fiyatını baskılayabilir. Aynen bingo vadeli işlemlerde gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz zaman kaybetmeden ikinci maddeye, yani bu videoda konuşacağımız ikinci coin'e, Cardano'ya ve bazı yatırımcıların da ada olarak bildiği coin'e geçelim. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız şu an bence tam zamanı olabilir. Abone olup zile dokunursanız da en yeni videoları ilk siz izleyebilirsiniz. Neyse, Cardano'da sanırım en önemli haber şu abi. Hani altcoin'lerde staking dediğimiz bir şey vardır ya. Blockchain'de bir sonraki bloğu kimin yapacağını belirlemenin de bir yoludur bu aynı zamanda. Yatırımcı açısından bakarsak da cüzdanında o coin'i tutarsın ve başka hiçbir şey yapmadan, genelde böyledir, ekstra coin kazanırsın, ekstra para kazanırsın. Tabi getirisi götürüsü tartışılır. İşte bu staking artık Cardano'da da olacak. Ama muhtemelen solo staking olmayacak. Yani bireysel değil abi, havuzlar aracılığıyla staking olacak. Ama buna karşılık da kağıt cüzdandan veya işte şöyle gördüğünüz Ledger gibi donanımsal cüzdanlardan da direkt olarak delegasyon yaparak staking yapılabilecek. Verilen bilgi bu yönde şu an. Staking şu an geliştirme aşamasında ve önce testnet dediğimiz test ağında test edilecek, tecrübe kazanılacak ve sonrasında da mainnet dediğimiz ana blockchain'e entegre edilecek dostlar. Elinizde çok miktarda Cardano tutuyorsanız ekstra coin kazanmak için ben olsam bu konuyu bir takip ederdim. Ayrıca şimdiden elinizdeki Cardano miktarını yazarak da günlük, aylık veya yıllık olarak da ne kadar ekstra coin kazanabileceğinizi de kabataslak hesaplayan siteler var dostlar. Bir tanesinin linkini unutmazsam bu videonun açıklama kısmına eklerim. Unutursam da yorumlarda hatırlatın dostlar. Bunun dışında şunu söyleyeyim Cardano'da. Cardano'nun Washington'da ayın 16'sında bir buluşması olacak. Bakalım her ne kadar yazılımsal gelişmeler Cardano cephesinde ağır gitse de bu buluşmadan Cardano'nun özellikle fiyatını etkileyebilecek özel bir duyuru gelecek mi? Bakalım, bunu bir okumak, bunu bir görmek lazım. Bir de Cardano'nun CEO'su bana çok mantıklı gelen bir açıklama yapmış dostlar ve demiş ki Bitcoin kaybederse Cardano da kazanamaz. Ben bu bakış açısını çok sağlıklı, çok mantıklı buluyorum, biliyor musunuz? Çünkü iyi kötü bir şekilde abi kendisini kabul ettirmiş bir Bitcoin var. Günümüzde ortaya çıkan her 100 altcoin'in abartmıyorum size, 90'ının Bitcoin'e, Ethereum'a çakarak yükselmeye çalıştığı bir ortamda Cardano'nun CEO'su Charles Hoskinson diyor ki %100 başarılı olacağımı söyleyemem. Ama Bitcoin başarısız olacak diyor. Eğer Bitcoin başarısız olursa bu durum tüm kripto para endüstrisi için en kötü zamanın geldiğini işaret eder diyor. Şimdi durup düşününce aslında adam haklı abi. Bitcoin başarısız olursa ortada Bitcoin markası kalmaz ve bugün kabul edelim veya etmeyelim, neredeyse tüm kripto para sektörü Bitcoin'in varlığından güç alıyor. Onun markasını bir şekilde kullanıyor. Millet Bitcoin'e güvendiği için atıyorum gidiyor XB başka bir coin'e de güvenme eğiliminde olabiliyor. Bu noktada Cardano'nun CEO'su Bitcoin'in ölçeklendirme sorunları gibi sorunlarını acilen çözmeliyiz. İşte mesela Lightning Network daha fazla, daha hızlı şekilde geliştirilebilir diyor. Bitcoin biterse kısacası biz de biteriz diyor dostlar. Cardano'nun teknik analizine de geçecek olursak da, ona da bakacak olursak da burada bir ters bayrak formasyonu, yani kalıp hareketi görüyoruz dostlar. Bu formasyon genelde dinlenip kaldığı yerden devam etmeyi simgeliyor çoğu zaman. Eğer bu staking falan Cardano'ya biraz böyle bir heyecan getiremezse veya bu hani demin konuştuk ya Washington'daki etkinlikten güzel şeyler gelmezse, bu tarz güzel açıklamalar, fiyatı etkileyebilecek güzel açıklamalar yapılmazsa teknik taraf hani yatırım tavsiyesi olmasın ama bence düşüşe çok müsait duruyor şu an.
Ters bayrak çalışırsa sert düştüğü şekilde bir tur daha düşebilir ve Cardano bakın abi ta Aralık 2018'deki destek noktalarına, o bölgelerine geri dönebilir. O da işte neyden bahsediyorum? 0.041'den 0.027'lere ya da 26'lara olan bir düşüşten bahsediyorum. Dostlar, Cardano tarafında elimden geldiğince umarım sizi tatmin edebilmişimdir. Çünkü Cardano'yu konuşalım diye yorumlar geliyordu sizden. Şimdi Cardano'yu da konuştuysak 3. maddede Binance'in BNB'sini konuşalım dostlar. Şimdi BNB'de ortada çok net bir tablo var. Bakın lütfen çok dikkatle dinleyin. Bu durumu sizinle paylaşacağım. Binance Launchpad platformunda piyasaya giren coinleri önden satıp sonra da borsasına ekliyordu ya ve özellikle ilk zamanlar Launchpad'de çok güzel karlar bırakıyordu. Yalan yok. İşte Binance bu Launchpad rüzgarını devam ettiremedi. Üzerine hatırlarsanız, yani yakın şeyler bunlar. Margin dediğimiz kaldıraçlı işlemleri, lending dediğimiz coin kiralama işlemlerini, bu hizmeti, futures'ı, Binance Amerika falan birçok ürünü, birçok yeniliği devreye aldı ama yatırımcıları SEC gibi etrafında toplayacak bir sinerji yakalayamadı daha. İşte bu nedenle dostlar her geçen gün BNB kullanabileceğimiz nokta artarken bununla da ters orantılı olarak 40 dolardan aşağı doğru BNB yuvarlandı. Hatta geçen Binance'ın CEO'su CZ tam da bunları ifade eden bir tweet'i retweet etti. Hani BNB'nin kullanım alanı artarken fiyatının düştüğüne dikkat çekti ama artık Binance'a yeni bir heyecan lazım dostlar. Launchpad gibi bir şey lazım ama şuna çok dikkat dostlar. Bakın ben burada az önce saydığım yeni Binance ürünlerinin hiçbirini kesinlikle yabana atmıyorum. Uzun vadede hepsi birer yükseliş potansiyeli. BNB için yükseliş nedeni olabilir. Ben sadece kısa vadeli yükselişlerden bahsediyorum ve hani bir aralar 40 dolar civarı olan BNB 15 dolar civarına kadar düştü ya. Bunda tabii haksızlık etmeyelim. Genel olarak altcoin piyasasının geri çekilmesinin de etkisi var. Bence uzun vadede BNB hala sağlam. Çünkü Binance BNB'ye çok geniş bir kullanım alanı açıyor, görüyorsunuz. Ama yatırımcılardaki kısa vade ve uzun vade motivasyonları birbirinden çok farklı. Kısa vadede ne zaman Binance'e, BNB'ye Launchpad'deki gibi bir heyecan gelir, o zaman yükseliş tekrar başlayabilir. Tabi altcoin'lere toptan bir boğa sezonu gelirse de o zaman BNB'den tutun Waves'e kadar birçok coin'de zaten yükseliş başlayabilir. BNB'nin teknik analizine de bakacak olursak bir alçalan takoz gördüğümüzü ben buradan söylemeliyim. BNB de bu arada teknik analizde nispeten daha az yanıltabilen coin'lerden biri diyebilirim. Tabi mutlaka tutacak diyemeyiz ama bu takozu şu an BNB kırmış görünüyor. Eğer 17.40 dolar üzerinde tutunabilirse tekrar düşüş hattına girmeyebilir ve buradan yükselebilir. Zaten 18 dolar civarıydı bugün. Bunun teyidinde sanırım BNB 18.80 dolar üzerinde tutunursa alabiliriz. O zaman da zaten yeni hedef 19.50 dolar olabilir. Yani BNB'de en azından şu an bence görünüm pozitif. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? 50 günlük hareketli ortalamayı BNB bayağı ezip geçmiş. Gerçi RSI bayağı böyle zirveleri test edip iniş yapmış biraz da ama durum bu şekilde dostlar. Şimdi 4. maddede gelin biraz da Tether'i konuşalım. Tether en çok hacmi olan, dolara endeksli olduğu iddia edilen bir stabil coin. Ama dikkat etmemiz gereken bazı konular var dostlar. Tether yeni bir şeffaflık raporu yayınladı ki Tether bu yılın başlarında Washington merkezli bir hukuk şirketi olan FSS ile çalışmaya başlayıp kendisini kontrol ettiriyordu ve bu raporda şunları sunuyor abi. Her şey çok güzelmiş, işte çok iyiymiş Tether tarafında falan, böyle bir algıyla geliyor FSS tarafı ama Türklerde de biliyorsunuz bizde bir deyim vardır. Kimse yoğurduna ekşi demez. Dolayısıyla raporların falan benim nezdimde pek bir hükmü yok. Tether çok şaibeli bir şirket. Sattığı coinlerin çoğunun dolar yediği bile yok zaten. Bunu geçmişte kendileri de itiraf etmişlerdi. Bu ne demek isterseniz de şu demek abi. Ben eğer Tether'in USDT'sini alıyorsam, örneğin 10 dolarım varsa, USDT olarak 10 dolarım varsa bunun 3-4 dolarının ancak Tether şirketi tarafından Amerikan doları yedeği var diye düşünüyorum ben. Bu demek bu. Tamam, hani son zamanlarda Tether'in USDT'sini 1 dolardan işte 80-90 centlere düşürecek yeni bir şaibe yaşanmadı. Ama ben uzun vadeli USDT tutmayı önermiyorum. Lütfen bunu gerçek dolar almakla asla bir tutmayın. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de patlayabilir. Misali
Tether yarın bir gün patlasa sizin o sakladığınız USDT'ler bir çöp olabilir. Tamam, bu noktada şunu da sorabilirsiniz. İyi güzel Eren, böyle diyorsun da biz neyi saklayalım derseniz de ben mesela hani ne saklarım abi? Amerikan regülasyonlarına tabi Coinbase borsasının stabil coin'i olan USDC'yi saklarım ki ona bile çok fazla güvenmem. Her neyse, Tether'i kullananlar geçenlerde adı yine Bitfinex ile birlikte bir şaibeye karıştığını bilsinler. Hakkında yine bir dava geliyormuş. O konuyu iyi takip etsinler derim. Bu ay bu konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir bir ihtimal. Onun dışında Tether şirketi bir süre önce Justin Sun'ın Tron'u ile birlikte çalışmaya başlamışlardı. Hatta Tron ağında da artık USDT var. Aynen Ethereum ağında olduğu gibi. Justin Sun 2 gün önce bir tweet attı ve dedi ki Tron ağında USDT coin'in değeri tam 191 milyon. Hemen gelin siz de %16'lık faizden faydalanın dedi dostlar. Ama yine burada aynı kapıya çıkıyoruz. Tron'u, Justin Sun'u düşündüğümüzde geçmişteki hani pek güven vermeyen tavırlarını değerlendirdiğimizde o 191 milyon USDT'nin bir tanesinin bile $1 desteği olmayabilir. Biliyorsunuz dostlar, stabil coin şirketleri ne yapar? Ne yapması gerekir? 100 milyon dolar basarsa ve bunların $1 eşit olduğunu söylerse karşılığında 100 milyon Amerikan dolarını alıp bankada saklamalıdır ki aynen gerçeğinde olduğu gibi dolar piyasasından 100 milyon dolar eksilerek dolara katkı sağlasın. Ama daha da önemlisi, yarın bir gün bu coinler patlarsa, çöp olursa falan o 100 milyon coin'e 100 milyon dolar ödemiş kişilere paraları geri ödenebilsin. Ama burada çok ciddi kara delikler var. Ben bilmiyorum da pek inanmıyorum dolar yedeklerine. Dostlar, Tether'le ilgili düşüncelerim şu an bu şekilde. İsterseniz şimdi bugünün bonus bilgisine geçelim. Bütün dünya şu an 2019 yılını yaşarken değil mi? Yani bunun aksini kimse iddia edemez. 2019'dayız şu an. Ama Etiyopya şu an 2012 yılını yaşıyor, biliyor musunuz? Antik Mısır ve İskenderiye takvimi baz alınarak oluşturulan Etiyopya takviminde şu an yıl 2012. Hatta 12 Eylül 2019'da 2012'ye girmişler ve bunu bir de kutlamışlar abi. Değişik hakikaten. Şimdi isterseniz yayınladığım son videoya sizlerden acaba neler gelmiş? Hangi sorular, hangi yorumlar gelmiş, onları okuyalım şöyle hızlıca. Evet, Hakan Sarı diyor ki Eren 60 yaşındaki halini görmek isterdim. Aynı enerjide, aynı şekilde. Evet Bitcoin seyircilerim, şu anda 1 milyon dolara çok yaklaştık. Sizce buradan girilir mi? Lütfen görüşlerinizi yazın demiş. Yani bu enerjide olabilir misin demiş. Ben de ona şöyle esprili bir cevap verdim. Takma dişlerin fırlamazsa neden olmasın dedim abi. Şimdi Bol Pilot diyor ki ben girersem çakılır emin ol. GS'ye oynasam şampiyonlukta ne derim? Galatasaray diyor. ATM'ye gitsem arıza verir. Olayı gusüle bağlama, o yönden sıkıntı yok demiş. Eyvallah. Buhar Odası da diyor ki bir günde ilk 100'den bir coin seçip onunla ilgili konuşalım. Mesela VTC olabilir demiş. Hakan Sarı tekrar şunu söylemiş. 3 Kasım'da Seattle'da sahte uzay saldırısı olacak şeklinde iddialar var. Bayağı komplo teorileri geldi. Bitcoin'i etkiler mi demiş. Bence çok fazla etkilemez. Einstein diyor ki 2020'de 90 bin, herkes aynı şeyi söylüyor demiş. Yani Bitcoin'in fiyatından bahsediyor. Nazmi Ünlü de diyor ki Eren 16 bini duyunca ağzımın suları aktı. Girelim mi acep? Ben yatırım tavsiyesi vermem. Ben sadece fırsatları, fikirleri, senaryoları sizlerle paylaşırım. Ötesine karışmam. Ondan sonra Supi Şakir de diyor ki süpersin hocam, sizi takip ediyorum. Ne yazık ki altcoin'lerden zarar ettim. Bunları satıp Bitcoin'e geçeceğim. Bakalım ne olacak? Gelişmelerden bizi haberdar et Supi. Bakalım, merak ediyoruz. Cihan Yeşil de diyor ki hiper enerjiksin, maşallah nazar değmesin. Çok teşekkürler. Cesur Ovewolf da diyor ki Bitcoin bu seneyi 15K ile bitirirse yeter. Halving zamanı yaklaştıkça zaten 2x yüksek ihtimallemiş. Mümkün bir senaryo bence. Halil İbrahim Demirkap da diyor ki Üstad bize enerji vermeye devam ediyorsun. Umarım o tahmin tutar, saygılar. Benden de saygılar. Maserati de diyor ki altın alın, en garantisi. Dünyada kıyamete kadar bozulmayacak iki şey var. Bir altın, ikincisi bal demiş. Hakikaten balda bozulmuyor. Yalan yok. İsmail Yıldız da son olarak şunu söylüyor dostlar. Bence Donald Trump XRP'yi Bitcoin'e rakip olsun diye meclise sunacak diye düşünüyorum ve XRP $1000 görür inşallah. Bu bana çok aşırı böyle bir komplo teorisi gibi geldi. Belki bundan 20 sene sonra, 30 sene sonra neden olmasın? Olmaz sonuçta dünyada. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup zile dokunmayı, videolarımı beğenip yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Bu videonun altında fikirlerinizi bekliyorum. Sizler hangi coinlere yatırım yaptınız? Kârda mısınız? Zararda mısınız? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.